Tawite chung i ruahṭi awkah Baibal ca hmun hnih ah von rel ka duh i Luka thawngṭha a ngan pathum a hme pali in ka rel hmasa lai. Profet Isaiah nih a cauk chungah a rak ṭial bang khan a hung si. A ṭialmi cu hitihin a si: Mi zeimaw cu ramcar chungah khan a au i Bawipa lam kha rak remh u, a kalnak ding lam kha ding tein rak ser u, a kuarhnak hmun vialte kha rak chilh hna u law tlang sang le fingbo kip kha ronter hna u. Lam aa ngerhmi kha rak dinter u. Lam bingbo vialte kha rak tlorhngalh hna u law cun mi minung phun paohpaoh nih Pathian khamhnak kha an hmuh lai a ti tiah aa ṭialmi kha a hung tling. Salm 77:7nak tein ka vun rel ṭhan lai. Bawipa thil lianngan na tuahmi kha ka philh hna lai lo i kan hnulei caan i khuaruahharmi thil na tuahmi kha ka lung ah an hung pem ṭhan lai. Na tuah ciami thil vialte kha ka ruat ṭhan hna lai i ka lung chungin ṭha tein ka tuaktan ṭhan hna lai. Pathian bianung a si kan zapi a thei ngaitu caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak hram seh. Ni thaizing sunglawi tukmi kum thong hnih le kum 21 Christmas ni le thla le caan chungah dam tein a nungmi Pathian nih mithmuh lo thlarau thianghlim in kan innchung khorkhar cio lam a kan hruai i hi bantuk caan ṭha chung i dam te le tluang tein nunnak le caan nihin ni tiang kan phanh khawhmi hi kanmah tuah khawhmi a si lo. Pathian mithmuh lo thlarau thianghlim in a kan dirpitu, a kan domhtlaitu, a kan hupphengtu Pathian thawngin a si ti kha fiang tein kan hmuh caah, kan theih caah Pathian sinah lunglawmhnak chim loin um khawh a si lo. Kan chairman nih a chim cang bantukin lung a leng, lung zong a hno, a caan ah fak deuh khua ruah ahcun ngaih zong a chia i voidang tawn ahcun nihin ni bantuk ah hin biakinn pi thiang tlum loin innchung khorkhar kip zumtu kan zapi te hlathiang remhnak he hmunkhat te ah lungtho thanuam tein Pathian kan thangṭhat ṭi hna i hlathiang in a sinah kan nunnak te kan chuahpi i a hmai ah raithawinak he kan si khawh tawk te Pathian thangṭhatnak caan kan rak ngei tawn hna. Nihin cu hitihin vanchiatnak a phunphun ka ti ko lai kan hmai ah a chuah caah biakinn chung zongah mithmai kan i hmuh khawh lonak zeicen riamruam dah a si cang. Hmunkhat te ah Pathian kan thangṭhat ṭi khawh lonak a sau hringhren cang. Ruah satsat ahcun kan tonmi thil ah hin lung a fak, ngaih a chia hringhren, kan hrum, kan ṭah ha a mang. Bawipa zei huah dah kan huah? Zei ton dah kan ton? Kan ti. Kan ngaihchiat bu he, kan lungkuai bu he Pathian sinah thlaza kan camnak te zong hi Bawipa nih a kan let ko, a kan leh ko lai. Kan ca i ni le thla caan a kan khiahpiakmi le ri a kan tukpiakmi tu hi minung ca a hngalh a har hringhren a si ko ti tu hin kan lung kan i sak tawn i Pathian kut ah zeizong vialte a um ko caah kan hmailei caan cu Bawipa nih a biakam bantukin nan caah zeizong vialte a ṭhalei in khuakhangtu ka si tiah bia a kan kamtu Pathian kan ngeih caah Bawipa kut ah kan nunnak kan caan ap ṭhan ko hna u sih. A ke hram ah kan thilrit ṭhumṭi ṭhan ko hna u sih. Nihin ah ka chim cang bantuk ten hmunkha te ah i pumṭi kho hlah hmanh usih law Pathian thangṭhat ṭinak hmun ah i tong kho hlah hmanh usih law kan umnak kan tappi kan lungthu ten kan thilrit Pathian ke hram ah ṭhumṭi in a mithmai kawl bu ten hmai ah. kar hlang ṭi ko hna usih thlazacam bu he ti nan sinah sawm kan duhmi hna a si. Ka lung ah a chuakmi vun nolh ṭhan, chim ṭhan ka duhmi cu kannih Lai miphun kong cu kan tuanbia hi tampi chim awk zong a um sawk lai nain chim awk tampi lakah tlawmpal te a fiang deuhmi le a hliah a caang phoih khawh a si ko. Hihi cu thil dik thil hmaan al khawh a si lo tiah ruahmi chungin langhter ṭhan ka duhmi cu kan pupa hna nih Pathian thawngṭha phortu hna siangbawi te hi rammui chungah hin sullo le lam loin hi tuhmawng chungah hin hi a rocarmi ram chungah hin Pathian thawngṭha he an ra i an kan kawl i hi lei le lung hi hmun le hma ah hin an lu an i phum. Pathian thawngṭha an kan chimh i cuti te cun kutdong khiah khawh kutdong an rel khawhmi hna kan pupa hna nih cu a nungmi Pathian bia cu an rak cohlan i an nunnak ah an i nunpi i an thihnak ah an thlan khor tiangin cu Pathian bianung he cun thlanmual ah a kan liamtaktu kan pipu hna thlacamnak kha Bawipa nih van in a theih. A nungmi Pathian nih van in an thlacamnak, an raithawinak vialte kha a cohlan caah nihin ah miphun dang hna he tahchunh kan si tikah mi kan hngar lo. Miphun dang hna he tahchunh kan si tikah kan mithmai a bi lo tiah chim khawh a si. Kan pa pakhat a simi ramdang ah a um cangmi mifim ngai a si. A rak chim tawnmi ka philh lomi nihin tiang ka lung ah kaa cinken lengmangmi pakhat cu party khawngsi chan ah khan Lai miphun zeitluk in dah an kan thlangnamh, zeitluk in dah thleidannak a fak bikmi in kannih cu hnonmi kan sinak kong kha a rak chim. Mah cucu nelrawn i saram an zuatmi hna ca i kum khat ca i budget an thlakmi le Lai miphun vialte ca i budget an thlakmi hi aa zat a ti. Cutluk in thlangnamhmi, cutluk in thleidanmi miphun kan si ko nain a nungmi Pathian bia kan siangbawi te nih hi kan khua le kan ram te ah hin an ratpi i acu a nungmi Pathian bia cu kan pupa hna nih an rak cohlan i an i nunpi i an i thihpi i Pathian sinah thluachuah bong le mal an kan halpiakmi kha Bawipa nih a theih caah miphun dang hawi miphun dang hawi hngar lo tein a kan cawisang ve tu kan khupthal a kan let tu an tlu cang an kiak cang an rawk cang tiah cozah ṭhalo nih miphun dang hna nih an ketang ah an kan lamhchih lio ah a nungmi Pathian nih a kan corhmerhter ṭhan. Kan khup kan thal a kan leh ṭhan i nihin ah hin hi kan chuahkehnak, kan laihri-tennak, kan lei le kan lung, kan khua le kan ram ah zei thil dah a cang? Chim cawk a si lo. Ka vun peh ṭhan ahcun Pathian thluachuah cu kan ram te ah hin van in ruah a rung tlak bantukin a thluachuah hi kan caah za in van ruah sinin a ratpi. Van in ni a run tlan bantukin van ni ṭha sinin a thluachuah a bongmal hi kan miphun le kan ram chungah hin a phanhter. Vandap a rung tlak bantukin kan miphun hi a kan domh a kan tlaih i fek tein a kan dirpitu mi zoh hawi hngar loin nihin tiang mit le hmai he hmai in a kan dirpitu a ṭhawngmi khuaruahhar Pathian nih zeitik hmanh ah a kan kaltak bal lo. Hmai in a kan dirpi zungzal i kan hnu in a kan zulh zungzal i zumhawk tlak a simi Pathian nih thluachuah vanluh he thil ṭha he nihin tiang kan nunnak le kan sining vialte hi chun zan hlan a kan hruai ko, a kan umpi ko. Nihin ah kan tonmi kongah kan mitthli a luang thluahmah. Nihin i kan hmai vanpang bang aa chongmi harnak le thleidannak le sersatnak le zeirel lonak ruangah kan ṭap i kan hram i vansang au in kan um lio ah Bawipa nih kan mitthli a kan hnawh ko. Kan pupa hna nih an rak cohlanmi zumhawktlak Pathian nih a kan hnemh ko. Kan caah khua a deiter ṭhan hrimhrim lai. Kan caah khuaruahhar thil lianngan a kan tuahpiak ṭhan hrimhrim lai. A ṭhawngmi a kut neh kan ram chungah a langhter ṭhan lai i zumhawktlak in thluachuah vanluh he a kan dirpitu Jehovah Pathian nih a sunpar lianngannak kan lakah kan ram chungah kan miphun sinah a langhter ṭhan ko lai ti hi biahmaiṭhi bantukin ni thaizing ah hin vun langhter ṭhan ka duhmi a si. David nih Cathiang kan relmi chungah a ṭah hramnak, a lungdonghnak, Bawipa nih hnulei a ka chit cang rua, a ka kaltak cang rua, zeicah ti ahcun a kan dawtnak kha kan philh tawn i thil ṭha he a kan cawmkennak kha zei ah kan rel tawn lo i a hmai ah hin misual, a hmai ah hin mi palh kan si ruangah kan Pathian nih hin hnulei a kan chit cang rua tiin a hnabei donghnak he a ṭap i a hramnak kong kha atu i ka relmi Salm sung 70 le fung sarih chungah hin ṭahhla a lawhnak kong a si. Van a zoh, a sang ngaingai. Vawlei a zoh, a miphun a ṭhithruaimi hna a zoh tikah Bawipa hi a kan let tak cang ko. Hnulei pei a kan chit tak cang ko rua hi ti tluk in ṭahhla a lawhnak bia a si. A phuahmi hla a si. Phundang kan chim si ahcun a nunnak dihlak kha Pathian kehram ah a bungh ṭhan i Pathian kehram ah a kun ṭhan i Pathian a kawh auhnak a si. Cucaah cun ka relmi chungah khan maw Pathian kanmah thil ti khawhnak zeihmanh aa tel lo. Thil lianngan na rak tuahmi kha kanmah lei in chim awk tlak taktak na hmaiah kan chuahpi khawhmi na lung an tongmi zeihmanh a um lo nain na vel thawngin a thuk tuk a kau tuk a sang tukmi nangmah dawtnak thawng hrimhrim in kan hnulei caan i khuaruahharmi thil na tuahmi vialte kha ka lung ah an hung pem ṭhan. Ka theih ṭhan, ka hngalh ṭhan. Cucaah cun kan nunnak dihlak in Bawipa nangmah lei ah kan i mer ṭhan cang. Nangmah kan in fuhpanh ṭhan cang. Kan lung kan i thlek in na hmai kan kawl ṭhan cang tiah ṭahhla a lawh bu he Pathian a fuhpanhnak kong te kha a si. Na tuah ciami thil vialte kha kan ruat ṭhan hna lai. Kan tuaktan ṭhan hna lai Bawipa nangmah lei ah kan ra cang tiah tette an khaan i Pathian hmai an kawlnak kong kha a si. Nihin i kan tonmi ngaihchiatnak, lungkuainak, ṭihnak, launak, phannak, hmur le ka nih a chim khawh leng, bia le hla nih a chim khawh leng pin kan hmai ah vanpang bantukin aa chongmi lungretheihnak a phanh tikah hin Pathian dah ti lo a kan chanh khotu thil a um ti lo. David nih a chim bantukin ka lung ah a chuak tawnmi cu ka biahram ah ka chim cang bantukin Bawipa nih miphun dang hawi hna bantukin mit le hmai he a kan dirpi ko, thluachuah vanluh he lam a kan hruai. Kan miphun lakah kan ram chungah a thil tinak hi khuaruahhar in a lang ko ti kan hmuh khawhmi si mithmuh kuttongh in. Hi mi ṭhalo hna nih hin, hi ralhrang hna nih hin phundang kan chim si ahcun an kan serhsatnak, an kan zawmhtaihnak, an kan nahchuahnak, an i porhlawtnak, an ruamkainak he an kan luhhnawh i zalong tein thawchuak tein lungtho thanuam tein kan Pathian hmanh hmunkhat te ah thangṭhat ṭi kho loin a hmai ah hmunkhat te ah lunglawmhnak he Pathian thangṭhat ṭinak hla thiang hmanh sa ṭi kho loin kan lungduh ningin Pathian hmanh a hmai ah kun in thlaza cam ṭi kho loin an kan tuahtonak ruah hin minung sinak in lung a kuai, ngaih a chia. Mithiang David nih cun Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte hi an thiang dih cikcek. Soi awk zeihmanh a um lo a ti. Nihin i kan tonmi kong ah hin minung sinak in zeicahdah zeizong vialte a tuah khotu Pathian hnu a zulmi a nungmi Jehovah Pathian a biami kan si lo maw? Zeicahdah hi thil hi kan huah? Zeicahdah hi thil hi kan kung ah a tlun, kan zawn ah a phanh? Hnabei dong lengmang in kan ruat tawn. Pathian kan cai khua a khanmi hi minung lung nih a phan tawn lo. Kan ruahnak nih a ban kho tawn lo. Salm 101nak ah David nih a chimmi cu Bawipa ka zawn i a phanmi hi ka kung i a tlungmi hna thil zeihmanh ka zawn ah phan hna selaw thil zeihmanh ka kung ah tlung ai kun hna selaw Bawipa Pathian kei cu na hmai ah hin soi awk um lo tein na lam ka zulh lai. Lungthiang tein Pathian na ka na ka hmuhsakmi lam chungah kar ka hlang ko lai tiah a ti bantukin Pathian hmaiah lungṭhul loin Bawipa hmaiah lungdong loin amah sunpar le ngannak caah kan caan a tangmi te hi kan thil a rih bu he kan mitthli tlak bu he kan lung a kuai bu he Bawipa a hmai kawl ko hna usih. Kan ca i ni a tukmi le kan ca ri a khiahmi hi Bawipa nih khua a deiter ṭhan lai. Amah khuakhan lairel piakmi chungah kan ca a ṭha bik in lam a kan hmuhsak ṭhan lai i luatnak le teinak le lunglawmhnak chungah kan kephau a hruai ko lai ti hi nolh ṭhan ka duhmi a si. Matthai thawngṭha a ngan pahra chungah re a theimi le thil a ritmi hna ka sinah ra u tiah Jesuh Khrih nih a kan kawhnak kong te kha kan hmuh khawhmi a si. Nihin Christmas ni le caan a sunglawi tukmi nichuah nitlak chaklei thlanglei miphun zakip nih lunglawm tein an don i cu Christmas caan sunglawi cu an hman lio caan ah hin zei bantuk lungput le zei bantuk khuaruahnak ah dah nunnak le caan an hman cio hnga ti hi nangmah khuaruahnak keimah khuaruahnak nangmah nih nunnak le caan na hman ning he hin a tawinak cun cuaithlai khawh a si, mitthlam ah cuanter khawh a si. Tipil petu Johan nih cun nan lam a kawimi vialte kha dinter cang u. Phundang kan chim si ahcun nan lungput nan khuaruahnak vialte Bawipa hmai ah a thurhnawmmi vialte kha thianter cang u. Aa bingbomi zeizong vialte kha tlorh nalh hna u law a dingmi le a hmaanmi le cohlan awk taktak a tlakmi lam chungah khan timhtuahnak he hi Pathian Fapa hi ton nan i zuam a hau ti tluk a si. Judah mi hna zong nihin ni kanmah nih kan tonmi lungretheihnak, ngaihchiatnak, harnak tangah kum caan saupi caan an rak hmang ti kha Biakam Hlun chungah peh thluahmah in an tonbia rel khawh a si. An rak i hnemhnak le an i ruahchannak ngan bik cu kan caah Pathian Fapa Messiah a chuak lai. Cu tikah cun luatnak, daihnak, hnangamnak taktak kha Pathian sinin kan hmuh te ko lai ti kha an mithiang hna, an profet hna i an rak thanhmi thazaang an rak i laknak kong kha kan zapi theih lengmangmi a si. Asinain Judah mi hna nih an rak hngah i an i ngaih hringhran i ngangngan ngai in cu Pathian Fapa cu kan ram chungah kan miphun sinah kan lei le kan lung ah a ra cang lai, a chuak cang lai tiah an rak hngah taktak. An i ngaih tluk tein cu Pathian Fapa cu a biakam bantukin a tling taktak. Sihmanhsehlaw kan hmuh tawnmi cu kan theih tawnmi thil pakhat cu Judah mi hna nih mi lianngan deuhmi hna, mirum siṭhami hna, upat hmaizahmi hna, siangpahrang innchungkhar khar in hi fapa kanmah ca i Pathian nih bia a rak kan kamhmi cu a chuak lai. Hi biakam hi a tling lai tiah anmah nih an hmuhnak le anmah nih an orhnak lam in an rak kawl ciammam i an nganh an tong kho lo ti kha a tawinak in kan hmuh khawhmi a si. Bawipa bia cu mithiang Mary le mithiang Joseph sinin aa phuang i cu Pathian Fapa cu vawlei ah a chuak ti kha Cathiang chungah kan hmuh khawhmi a si. Judah mi tampi nih phungbia cawnpiaktu hna le mifim tampi nih Bawipa nawlbia zulhnak zongah soi awk ka um lo tiah amah le amah aa lung ngaimi hna le mit le hmai he mi nih upatmi ṭihzahmi hna zong nih an rak kawl nain cu Pathian Fapa cu an rak tong kho lo. Kei cu mi chambau ka si tiah kaa tlak ṭung lo. Hi Pathian Fapa he aa pehtlai dingah mi chambau ngai dawkaw ka si a ti. Vanmi hmenh kha a sining kong vialte tette bantukin a nunnak vialte Pathian hmaiah a bawmtu Mary sin khan Bawipa hmaiah zumh awk tlak tein thianghlim tein nunnak le caan a hmangmi Joseph sin ah khan Pathian bia cu a tlin tikah mi tampi Judah mi hna cu an i hnolh. An ornak le an hngahnak lam in a rat lo tikah an ton khawh lo tikah anmah zumhnak, anmah ruahnak, anmah tuaktannak chungin an rak hmuh khawh lo tikah an i hnolh ti kha Baibal chungah kan hmuh khawhmi a si. Phundang kan chim si ahcun an fimnak, upat hmaizahmi vawlei ah an sinak, an rumnak, an i porhlawtnak, an ruamkainak kha an kaltak lo. An i put chih lengmang. An nunnak ah cu he cun ṭhen loin nunnak an rak hmang i cu bu cun Pathian Fapa cu ton an rak i tim nain an rak tong kho lo ti kha hmuh khawh a si. Cucaah cun tipil petu Johan zong nih kha vialte kha nan chiahtak lo ahcun hi Pathian Fapa hi ton khawh a si lai lo hi ti tluk a si. Tu hi Cathiang chung kan relmi kha. Nihin ah kan ngaihchiat bu, kan hram bu in kan hmai ah harnak lungpang bang aa chongmi le hnabei donghnak he nunnak le caan kan hman lio ah Bawipa zei lam in dah kan ton khawh lai? Hi Christmas hi kan caah zeitluk in dah thlum-alnak a ngeih khawh lai ti hi a liam ciami kan tonmi ṭhatnak siseh, chiatnak siseh, zeizong vialte kha tuaktan ṭhan bu tein, ruat ṭhan bu tein Bawipa zei lam dah kan ton khawh lai ti hi nihin ah kan lung i thlek usih law Bawipa hmai ah kan nun ṭhum ṭhan usih law kanmah fimnak le thil ti khawhnak taktak he mit le hmai he porhlawtnak aa tel sual ahcun ruamkainak aa tel sual ahcun sui le ngun chaw le va he aa tel chih sual ahcun Bawipa hi ton khawh dawh kan si lo ti hi Baibal Cathiang i a hmanthlak ah kan hmuh khawh chihmi zong a si ti nolh ṭhan ka duhmi a si. Biakam Thar chungah kan lenh a si ahcun Johan thawngṭha a ngan 4 16 chungah Samaria nu kong kha Samaria nu kha a lung a dong ngai, a ning zong a zak ngai, hawi lak hmanh ah mit le hmai he lungtho in thanuam in a tlong a leng kho ve lomi sual phrunnak he nunnak le caan a hmangmi nu kong kha Jakob tikhor pawngah Bawipa he an i ton tikah a tawinak in a sining vialte kha a nuncan a ziaza vialte kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih dengteo in a chimh tikah a khuaruah a har ko. A hnu a lonh ciami vialte a zoh ṭhan a sining pheh awk a ṭha ti lo, i thuh awk a ṭha ti lo, tliktak awk zamtawk awk a ṭha ti lo. Messiah pei na si hi. Messiah pei na si hi. Ka sining kong vialte a ka hngal dihtu, a ka thei dihtu pei na si hi, a ti. Khuachung ah mi vialte kha a va kawh, a va auh hna i cuticun Pathian pennak kha kha misual nu, kei mi chambau nu pei ka si hi, mi tlamtling lo pei ka si hi tiah Pathian ke hram a rami nu nih khan Pathian a ton khawh ti hi Samaria nu sinah kan hmuhmi a si. Mirum tlangval pa a thli ten porhlawtnak aa pawi pah a ngaih a chiah zong a thli ten aa ken pahmi pa sinain hmaihngalnak a ngeihmi cu thil ṭha a tuahmi a rak um sawk lai. Mithmai hngal ngai in a ra i vancung pennak ka luh khawhnak dingah Bawipa zeidah ka tuah a herh a ti. Jesuh Khrih nih dengteo in a leh nawlbia kha va zul ko na ka zulh cang dakaw ka zulhmi hi a zaceo dakaw ka zulh ve tiah a leh kan ti lai cu. Pakhat te na bau na ngaih na chiahmi kha sifak retheimi kha va bawm kun hna a ti tikah a hmai a chia ee a ti. Nihin ah hin pakhat te na bau timi dirhmun ah maw kan dir hnga? Pathian hnu kan zul kan ti lio ah hin keimah dirhmun hoi hna cun ka chambaunak hi pakhat nemmam cu a tam hringhren lai dah tiah ka ruah. Cu bu cun Bawipa lung ka tong kho hnga maw? Hi a chuakmi naute hi ka tong kho ngai hnga maw? Lungsi diriam tein hi ka hman laimi Christmas hi Bawipa lungtong in ka tikcu le ka caan hi ka hmang kho hnga maw? Ka chambaunak Pathian hmaiah zeihmanh thuhnawh lo tein a phanhpi khotu ka si ahcun ka porhlawtnak, ka ruamkainak, ka daithlannak, ka thilrit zeizong vialte hi Pathian kehram ah tette khan bu tein nun ṭhumh buin a chuahpi kho vemi na si ka si ahcun hi kan ca i a chuakmi naute hi lunglawm tein a tong khomi kan si ko lai ti zong kha chim ka duh. A ra ṭhan Bible Bible chung Biakam Thar chungah hin a hun lang khunmi tete an um i Zakia hna cu khuaruahhar ngai a si. Hi pa nih hin ton a duh ngai i mi zapi lakah khan a hngah i thingkung cungin a hngahmi pa a si. Mi pate a si caah hi Pathian Fapa Messiah an timi hi ka ton ve hrimhrim lo ahcun tiah timh ciammam tein aa thawhmi pa a si ti hi kan hmuh khawhmi a si. Phundang kan chim si ahcun ngunkhuai khawl cu mi nih an huat taktak hna. Mirum an si nain an rumnak nih lunglawmhnak a pe kho hna lo ti kha fiang. Diriamhnak an ngei kho lo ti a fiang. A pawngkam ah maw, chungkhar ah maw, a khua le ram chungah maw, a mithmai a bi zungzal. Phaisa a ngei ko eh, a rum eh, a lian eh, rian ṭuanmi pakhat a si. Sinain zeicahdah mi nih an huat ngai hnga? Mithmai ṭhan pek khawh bel hnga lo. Phundang kan chim si ahcun nihin kan bia bantuk i hi Zakia mi zapi hmai i mithmai a ngeih lonak kong chim a si ahcun mi nih dalan phun in an hmuhmi pa tluk a si. A nunnak hi a thil a rit zungzal, a re a thei zungzal, aa phuhrung zungzal, a ngaihchiah nih zeihmanh a hnem kho ti lo. Sinain Pathian Fapa ka ton lo ahcun a lung aa thlehnak kha Jesuh Khrih nih a hmuh tikah na inn ah kan tlung lai a ti. Aa lawm tuk. Ka hlenmi hna kha a letli in ka cham hna lai. Sifak rethei ka ngeihmi hnarcheu ka bawmh cang hna lai. Cu nun a thleng khotu cu nihin i ton kan i timhmi naute Jesuh Khrih hi a si. A hmaanmi lungput, a thianghlimmi nuncan ziaza taktak lawnglawng he ton khawh a si. Minung ca a si kho lomi, minung ca a si kho lomi khuaruahhar Pathian thil ti khawhnak lawnglawng khan Zakia nunnak kha khuaruahhar in a thlen khawh timi hi kan hmuh i cu lawng hlah a innchungkhar ah Pathian pennak a phanhnak kong zong kha Jesuh Khrih hmurka hrimhrim in a thanh chih timi kha hi cathiang chungah hin kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun zumtu nu le pa u le nau hna kan thilrit hi chim cawk lo a si ko. Kan hmai i a chuakmi lungretheihnak hi rel cawk lo a si ko. Bawipa nih a caan a za a ti lai i na thlacamnak in Pathian mithmai na kawl bu te he minmei bang a ṭianter caan a phan hrimhrim lai i Kan ca a ṭha bik in zumh awk tlak kan Pathian nih khua a deiter caan a phan hrimhrim ko lai ti zong kha hika hmun hin nolh ṭhan ka duhmi a si. Ka chim cang bantukin thawngṭha Matthai nih a chim bantukin re a theimi le thil a ritmi hna ka sinah ra u, ka seihnam i bei u, ka nawl hi i cawn u, ka lam hi rak ka zul u tiah biaroling a kan vuihtakmi hi voikhat tein ruat ṭhan hna u sih law cu kan ruahmi cu pehzulh in nunpi hna u sih ti zong kha hika hin sawmchap kan duh hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak zulhmi lam cu a nuammi lam a si lo. Tangdornak lam kha thih tiang in a zulh i sifak retheimi hna, mi nih hnonmi hna sinah khan a tlong a lengmi a si. Vawlei nih pekmi rumra le mithmai kha aa thimmi a si lo. Hling a simi lam cung khan kan Bawipa Jesuh Khrih cu a kalmi, a nungmi lam kha aa thimmi kan Pathian a si. Cu bantuk tangdornak nuncan ziaza le cu bantuk lam chung cun a tikcu le a caan vialte kha a hman caah Pathian nih mithmai ṭha a pek i cu lam aa thimnak cun. thluachuah vialte co khawhnak lam a si fawn i teinak lawmhnak hmuh khawhnak lam taktak cu cu bantuk lam lawnglawng cun hmuh khawh a si fawnnak zong kha Jesuh Khrih nih a kan cahtakmi a si ti zong kha hi cathiang kan rel lengmangmi chungin kan nunnak a thar in i check ṭhan hna usih law ruatṭi ṭhan hna usih law a hmaanmi lam chungah karhlangṭi i zuam hna usih ti hi nihin ah sawm kan duhmi hna a si. Mithiang Siangpahrang David nih a chim bantukin a liam ciami ni le caan vialte kha Bawipa kan ca thil lianngan khuaruahhar na tuahmi kha ka philh hrimhrim hna lai lo. Ka nunnak dihlak in, ka lungthin dihlak in, ka ruahnak ka thazaang dihlak in ka tuaktan ṭhan hna lai. Pathian nangmah mithmai kawl in nangmah conglawmh thangṭhat upatnak kha ka rawl thaw bik ah a cang ko lai tiah David nih Pathian a thangṭhatmi kha nihin nangmah le keimah nunnak zongah a thar in nunpi khawh i zuam ve hna usih ti hi caan tawite chung Baibal Cathiang kan relmi chungin thazaang la ṭi hna usih tiah sawm kan duhmi hna si. Ka lawm.